Nos lektura di awe mainta ta wòrdu hañá den e bukinan di Romano. Romanonan kapítulo ocho, vèrsikulo 31 i vèrsikulo 28. Romanonan kapítulo ocho, vèrsikulo 31 i vèrsikulo 28. Laga nos lanta para. Palabra di Dios ta bisa, 31, Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra di nos? Versíkulo 28, I nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Ku e palabranan aki den nos mente, nos lo ban den un palabra di oracion. Laga nos rudia pa nos por haci un palabra di oracion. Amantísimo Tata ku ta sinta di alturanan di shelu, Santu, santu, santu ta bo nòmber, di awor i pa tur eternidat. Nos a bini di bo trono di grasia, Señor Dios, un kongregashon kompleto, Señor Dios. Nos ta pidi bo, o Señor Dios, mustra nos di bo santidat, mustra nos di bo lei i bo grasia, Señor Dios, pa nos por arepentí, bandoná piká i ta prepará pa bo pronto benida, Tata. Miéntras tantu ku nos ta riba kara di tera aki, o Señor Dios, guia nos, o Señor Dios. Guia nos pa nos por gana miles di almanan pa bo, Señor Dios. Laga pa e diesmo i ofrenda por yega na destinashon pa kumpli ku e propósito aki, o Señor Dios, i pa medio di esaki nos por bisa ku nos a kontribuí pa salbashon di otronan, o Tata. Nos ta pidi bo, Señor Dios, bendishoná kada persona ku ta ei presente einan, o Señor Dios. Laga nan wòrdu konvensí, o Señor Dios, laga nos wòrdu guiá atraves di bo Santu Espíritu, o Señor Dios, den tur bèrdat, o Señor Dios, i ku nos por sali yená i ta asistendo, Señor Dios, nos ta un stap mas, mas serka di preparashon pa bo propio benida, Tata. Guia nos, o Tata, guia e predikador djawe meinta, o Señor Dios, Fala nos ruman Annette, Tata, prepara su kurason, laga bo Spiritu Santu por us'é den tur su totalidat, pa asina nos por bisa ku ta abo a hasi esaki, o Señor Dios, i asina nos por sali yená ku bo Palabra, Tata. Bendishoná e servisio djawe meinta, o Señor Dios, loke nos ta roga i pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amén. Awe mainta ta toca na nos ruman Annette pa trece palabra di bida. Laat nos pone tur nos atencion. pa skucha kiko Dios tin bisa nos awe meinta. Danki Jason pa e bon bini. E man ta yen. Mi tin ku muda di piano pa aki dilanti, pero no ta problema. Dios ta e tur kaminda. Amen. Un felis sabat rumannan. Felis sabat. Mi sa ku nos ta biba den un temporada di hopi kalor i nos tur ta sinti su efekto. Esei ta pone ku nos nos energia kisas bo kier hasi hopi kos, pero e djis no ta bai. I no ta nos so. Rond mundo tin kos ta kambia, nos sa esei. Dus eigenlijk, na e otro banda ta bon notisia. Pasobra nos por hisa nos kabes na laira, pasobra nos sa ku Hesus ta na kaminda. Amen? Anto esaki laga esaki ta nos fortalesa awe, su promesa ku no ta faya. Mi kier a tuma nos a haña triste notisia ku un di nos rumannan stimá. Mi konosé e ruman for di dia ku nos a bin bèk di Boneiru na 2000, 2000, ik denk hoor, dieskuater, si ta nuebe aña kaba. Mi konosé e ruman na Groot Davelaar ku tabata eksistí ainda i di Groot Davelaar nos a merge ku Buena Vista ku a bira Seru Sion. E ruman aki tabata un guerero di orashon. Ora tin orashon pa wòrdu hasí, e hermana aki t'ei. E ta e ta Semper ami tin su memoria na dje ta como guerero di oracion y hermana nos ruman stima Claudette a fayece, el a bay sosega den Señor durante e siman aki cu a pasa. P'esey mi kier djis pidi boso un minuut di silencio no solamente p'ey, tambe pa tur esnan cu kisas a perde ser keri of Tin un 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 orashon ku ta primi dilanti trono di Dios, tin ya bo tin eseinan? Laga nos tuma un minüt pa nos djist rekordá nos ruman i pidi Dios pa dun'é sosiego i pa nos huntu por resusitá ora Cristo bini. Amen. Danki pa e pone e presentacion. E tema di awe mehinta ta predestiná pa salbashon. Bo sa ku kada un di nos sintá akí ta predestiná pa salbashon? Nos ta sigur? Hmm, nos no ta dje sigur. Abo i ami ta predestiná pa salbashon. Amen! That's an amen! Si bo komprendé kiko esei ta nifiká. Asta esun ku kisas nunka no a drenta porta di Iglesia Sierra Sil ta predestiná pa salbashon. Wow! Kisas mi tin ku bisa ku otro palabra. Dios a bisa den Juan tres dieseis, ta un tekst ku tur mucha, Juffrouw Noralyn, konosé, pa ku Dios ta stima mundu asina tantu ku el a manda su úniko yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterna. Kimen nos ta predestiná pa salbashon? Amèn! Esnan ku kisas nunka no tende di Hesus mes ta predestiná pa salbashon? Amèn! Anto esaki ta motivá mi pa mi konektá ku esun ku kisas nunka no tende di Hesus, pasobra Dios tin un plan p'e tambe. Amen? Ok, nos tekst di meditashon, anto mi ke djis ripití, nos ta bai den dje varios, den diferente ángulo awe, nos ta bai profundisá un tiki den e karta di Romano, ku Pablo a skibi na Romanonan kapítulo 8, nan ta bisa ku e kapítulo 8 di e karta di Romano ta henter e evangelio den un, na, papi, na hulandes bo ta bisa den notendop. Dus e evangelio kompleto, un resumen nos ta haña di e bon notisia den Romano kapítulo 8. Anto mi a skohe pa kuminsá ku versíkulo 31 i despues bai 28. E, pero hermana Net, e no mester ta 28 anto despues 31? Ma hay pregunta, no seka, seka un persona so, ma hay pregunta varios ku mi. Dice, no, e ta 31, nos ta bai 28. Dikon den 31 Pablo ta hasi un pregunta, anto den 28 nos ta haña un kontesta. Osea, despues di 31 ta sigui lansa sinku pregunta, pero mi ta para ketu na esun so. Ta basta pa nos, pa nos bai profundisá den dje. Romano 8, 31, ata e pregunta ki ta bini. Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, Ken por ta kontra nos? Anto ora bo ta bai bek na 28, Pablo ta, ta duna un sertesa aki. E ta duna un afirmashon. E ta bisa den 28, nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Un pakete e ta. Kiko nos ta bisa anto? Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra di nos? I nos a studia nos les, nos sa ku nos no ta solamente den un guera den karni ni sanger, no. E ta mas ayá. Anto, esei ke men e ken? Si Dios ta pa nos, Ken por ta kontra di nos? Mas ayá. Laga nos pa bai na e promé slide. Ma skohe pa kuminsá ku un storia, anto m'a yam'é punto di retorno. Mi no tin palabra p'e na papiamento. E ta un turning point na ingles, e ta un keerpunt na hulandes, Un punto kaminda e ta punto desisivo den nos bida. Punto ku ta kambia nos rumbo di nos bida. I mi tin sigur ku kada un di nos a yega di eksperensiá un momento krusial den bida, por ta den bo hubentut, kisas ora bo tabata mucha, kisas mas resien. Pasobra nos ta tur ta hoben, toch? Nos no ta hoben, hoben, pero nos ta hoben sí. Ken, kisas mas resien ku a trese un kambio krusial den nos bida. I hopi bia e momento di, e punto di retorno, um, ta bai kontra di e plan ku nos a traha pa nos bida. E ta bai kontra di e soño ku mi ta tin ku lo mi ta bai alkansá den bida. Ma tuma e voorbeeld aki, anto mi a pone ilustrashon di un hóben ku ta tin 17 aña e tempu ayá. Esaki ta un historia ku sosodé mas ku 3800 aña pasá. Anto e hóben aki a haña dos soño. E tabatin un soño ku tur su djesun ruman nan tabata um, um, kosechá. Anto nan pone tur e stakanan di maishi ku nan kosechá nan dilanti. Anto esun di dje a keda para. Anto di su rumannan grandi tur nan stakanan a buig p'e. Anto Dios a duna e nifikashon di soño. E di dos soño ku el a haña, awor el a bai bira mas ayá. El a mira kon solo, luna i djesun strea tabata manera rondoné i tabata humiá nan mes buig p'e. Ke men, Dios a duna e soño ku si bo haña un soño asina aki, kiko lo bo pensa? Hey, Dios ta bai duna mi un responsabilidat sumamente grandi. E ta nifiká algu, anto el a kere ku e soño. Pero e rumannan no a gusta e soño ei. E tata hasta ta tin su pregunta, pero e tata pensa Dios ke bisa nos algu. Anto hasta e tata ta stima e yu aki di un manera hopi speshal. El a traha, bo ta wak riba e plachi, un túnika, un jas p'e masha bunita, kolorido. E otro rumannan nunka no a haña un jas asina aki. E otro rumannan a kuminsá haña, ora nan mir'é, nan bisa, ah, ta e soñador ta bini. Ora nan mir'é, a ta esun ku, bo sa, mi ta kere esun ruman mas grandi, Ruben, tabata pensa, esaki ta bai kita mi mi herensia komo yu mayor. Nan kuminsá na no sinti dushi ora e ruman chikí aki tabata bini. Anto un dia tabata un momento krusial, punto di retorno den bida di e hóben José. Kaminda el a bai wak su rumannan ku tabata kria karné. Anto e rumannan nan no tabata bis'el, Bon bini ruman, kontentu ku bo bin wak nos, kontentu ku bo trese algu di kome di nos tata. No, nan a kue José, anto tira den un pos. Anto el a keda sklama, Saka mi for di e pos, saka mi for di e pos. Anto e rumannan ta tin ku tapa nan orei, pasobra ta tin asta ta tin ruman ku ker a kaba kuné. Pero bou di influensia di Spiritu Santu e yu mayor a bisa, Nos no ta mishi kuné, nos no ta derama sanger di nos ruman. E kos ei no ta bon. Anto e ta tin plan pa sak'el despues. Pero kiko a pasa? E rumannan, ora e tabata den e e posnan tambe pensa, kon nos ta hasi kuné? Kiko nos por hasi kuné? Of nos tin ku keda te ora e muri numa, pasobra e pos tabata seku. Anto nan mira un trupa di kamel ta biniendo nan direkshon, ku hende di Midian. Anto nan haña idea sublime, nos ta bai bende nos ruman komo esklabo. Awor, José ta bai yendo Egipto komo esklabo. E ta e ta sinti ku tur su soño a kibra. E ta mira den distansia, e buki di Patriarch Profeta ta bisa, e ta mira den distansia, e ta mira serunan kaminda e tata tin su tentnan. E tin dolor den su kurason. Unda Dios ta? Kiko ta bai pasa awor? Kiko ta bai pasa ku mi soñonan? Señor, kiko ta pasando? E no a komprondé. Esei ta ora e futuro ta mustra insigur. Kisas bo tambe a pasa puntonan asina aki, anto ora mi kaba, p'esei mi ke kaba na tempu, mi ta bai kompartí un testimonio ku boso di mi punto di retorno. I mi ta spera bo tambe tin bo punto di retorno, bo punto krusial ku a kambia bo bida, ku bo ta esun ku bo ta awor aki. Amen? Dan ban pa e siguiente slide. Si kiko nos por bisa di e kosnan aki? Anto, si Dios ta pa nos, ken por ta kontra di nos? E kosnan aki, kiko ta e kosnan aki? Na ingles nos ta yama nan things, dingen. Kiko ta kosnan? Anto den Mate, den e versíkulo 28, Pablo ta bisa mesun kos, no? E ta bisa, e ta, e sa, e ta sigur ku Dios ta hasi tur kos obra pa bon. Kos. Kos ta inkluí tur kos. Ke men, Pablo, alles, tur kos. Pablo no por spesifiká nan, e ta bisa simplemente tur, tur kos den bida. Bon kos, mal kos, gran kos, kos chikitu, kos ku bo a spera, kos ku bo no a spera, kiko ku ta, tur kos ta obra pa bon. I den tur e kosnan akí el a puntra, Kiko nos tin ku bisa di nan? Kosnan grandi, kos chikí, kos ku kansa mi, kos ku ta hasi mi masha felis mes. Tur e kosnan akí, el a bisa, si Dios ta ku nos, ken por ta kontra di nos? Ken ta kontra di nos? Nos ta den un guera grandi. Nos sa ku tin forsanan ku ta kontra di nos. No ta e hende. E hende ta djis un agente di enemigu. Ken ta kontra di nos? Pablo mes a sufri, i bo ta mira akinan Pablo den prison den un plachi, el a sufri oposishon predikando e evangelio eterno. El a sufri resistensia. Asta el a skibi den un di su kartanan, E kosnan ku mi kier hasi, mi no ta hasi, pero net e kosnan ku mi no mester hasi, mi ta hasi. Ku e ta tin oposishon den su propio karni. Hallo? Satan tambe por ta kontra di mi. Eigenlijk nos enemigo mas grandi ta nos mes. Pensa riba dje. Ke men ta tin oposishon einan. Anto, despues el a bisa, e ta tin oposishon pasobra uiteindelijk el a muri den prison. El a muri den e stad di Roma. Dus oposishon ta algo realístiko. Nos no por bisa, ay no, no tin oposishon. Tin oposishon, pero den e oposishon tin un ku ta pa nos. Amen? Ok. Um, awor nos ta mira tambe ku e yu stimá José, un hoben di 17 aña, di e yu stimá, el a bira esklabo. Kon el a deal kuné? Anto den Salmo 105, mi sa si bos por lesa e tekst 18, 19, por lesa for di screen, nan a lastima su pianan ku bui. E salmo ta skibi di historia di Israel. Anto den dje nos ta haña historia di José. Nan a lastra su pianan ku bui, su nek nan a sera den heru, te ora ku su palabra a wòrdu kumplí, te ora ku palabra di Señor a proba ku e tabatin rason. Ken ta tin rason? Señor. Den kiko Señor ta tin rason? Ento Señor a mustra José e soñonan? Kimen akinan bo ta haña den un, dos teksto den Salmo 105 historia di José. El a bai di esklabo, di yu stimá, esklabo, di esklabo el a bai den prison. Anto despues di 13 aña, pasobra ora Farao a sak'é, ora Farao a yam'é pa interpretá su soño, ya e ta tin 30 aña kaba. Den e 13 aña, ami ta saka les afó di su historia. E no a kansa di hasi bon. El a pone su konfiansa kompletamente den Dios. E bisa, Señor, si ta akinan mi ta, mi sa ku bo tin un propósito kuné. El a kuminsá komprondé e parti, el a laga los, el a laga Dios obra den dje. Kuantu bia nos ta enfrentá un situashon ku ta kansá nos, anto nos ta tene na lokual nos mes kier, nos ta tene na lokual nos mes tin, nos ta tene nos na lokual ku nos mes a spera. Pero Dios tin algu mihor. Anto laga los. Laga Dios deal kuné. Laga Dios dirigí. Laga Dios usa bo, transformá bo. Laga den man di Señor. Ban pa siguiente slide. Ban awor spesifiká si Dios ta pa nos. Nos tur ta konvensé Dios ta pa nos. Amen? Amen. Danki Dios. P'esei nos ta akinan awe mainta. Dios ta pa nos. Nos ta parti di su team. Anto, kon nos por ta sigur si Dios ta pa nos? Simplemente El a manda Cristo Hesus pa muri pa nos. Einan nos sa sigur Dios ta pa mi. Hesus a entregá su bida, Dios mes, Emmanuel, Dios ku nos, Hesus, esun ku ta salba mundu for di su pikánan. E ta esun ku a entregá su bida pa abo, pa mi, pa esun mas ku nos no ta konsiente di dje ei afó, pa tur el a entregá su bida. P'esei Dios ta pa nos. E ta hustifiká nos pa medio di fe. Dios ta pa nos. E ta duna su spiritu pa empoderá nos santifikashon. I nos tur ku a boutisá akinanan, kisas tin persona ku no a boutisá ainda, pero ora boso ta siña awor ku esan ku sí a boutisá, nan ta den un proseso di santifikashon. Na hulandes no ta yama simplemente un leerschool serka Dios. Pa mi ta un eskuela di enseñansa di Dios. Santifikashon, kaminda Dios ta bezig ta transformá mi karakter. Anto mi ta tin mester un punto di retorno, un punto krusial den mi bida ku Dios por a kuminsá traha ku mi. Amen? Ke men, e ta duna nos su Spiritu Santu pa esnan ku no a bautisá ainda i lo entregá, tuma desishon pa entregá nan bida na Kristu Hesus, lo bo ta hustifiká pa medio di fe. Es mas, Dios ta pa nos, e ta garantisá nos glorifikashon, i Pablo ta skibi over di dje den Romano ocho, e ta garantisá nos glorifikashon si nos ta skohe pa keda fiel na dje. No ta asina ki ku Pablo tambe a haña manera un vishon? Pablo a haña un vishon ku el a bai den terser sielu. Anto, e tabata sa, boso yega di lesa over di dje den un di su kartanan, mi no tine for di mi kabes akinana. Pero el a haña e vishon. Anto, ora bo tin sierto soño ku Dios a duna bo, soño kla kla, wow, e soño aki si tabata diferente, na mi skibiele. Dios tin un mensahe pa mi. E vishon ku el a duna Pablo a pone ku el a tene duru na dje. E no ta tin nada di pèrdè. Si e mester a muri mes den e prison, el a bisa, Morto ta ganashi pa mi, pasobra el a mira e promesa mas ayá. Ban pa e siguiente slide. Nos sa, versíkulo 28 di Romano 8. Ora Pablo ta bisa nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, e ta e ta ekspres'é komo un siguransa. Mi no ta duda. Mi sa ku e kos akí ta obra pa bon. Dus ora algu pasa ku bo, ku bo no ta komprondé, ku bo no por plats, Bo por bisa no Señor, mi sa ku e kos, mi sa kon, mi sa kiko ta bai pasa, pero mi sa ku e kos aki ta bai obra pa bon. Dikon? Enta e benefisiario ku ta abo ta esun ku ta stima Dios. Anto dikon nos ta stima Dios? En Jason, dikon nos ta stima Dios? El a hasi kos pa mi, pero asta si e no hasi nada pa mi, mi ta stima Dios tog, pasobra El a stima mi promé. Ke men, mi ta djis respondé na Su amor. Mi ta respondé na Su amor. Es mas, ku ta yamá segun Su propósito, i nos tur ta yamá. I asta esun ku kisas bo ta mira banda di stoplicht ta pidi pa un florin òf dos florin, e ta yamá. Kisas e nunka no a respondé na e yamada. Kisas el a pasa un punto di retorno den su bida i e no por a deal kuné. Pero e tambe ta yamá. E tambe ta un ku Hesus a derama sanger p'e. E ta unu ku meresé nos atenshon i amor. Nos sa ku Dios ta aktivo den nos bida. Nos sa ku Dios ke duna nos un futuro i un speransa. Nos sa pasobra e ta pará skibí den Jeremias 29, 11, Mi sa e plan ku Dios tin pa mi. E no tin mal plan pa mi, e ke duna mi un futuro, un bon final. Jeremias a bisa esei. Den un stad di Jerusalem ku tabata kompletamente destruí, tempel ta destruí, hendenan a bai komo kaptivo Babilonia, i Jeremias a keda ku e poko lamnan, e poko hende pobernan den e stad ku no tabata interesante pa e rei hiba Babilonia. Anto einan el a deklará, Mi sa e plan ku Dios tin pa mi, pasobra Dios kier obra tur kos pa bon. Bis'é huntu ku mi, esei ta un afirmashon positivo. Dios kier obra tur kos pa bon, pa esnan ku ta stim'é i ku ta yamá segun su propósito. Amèn. E benefisiario, nos ta mira akinan, mas saka un pida chikitu di profeta, patriarga i profeta, página 188. José Apesar ku ora e ta tin diesshete añanan a hib'é Egipto e no komprondé e momento, e ta tin un lucha den su kabes kiko ta pasando. Pero ora el a yega na e kas di Potifar, Dios a mustr'é, el a kuminsá komprondé. Anto José a siña stima i teme. aki, el a duna su mes kompleto na Señor. Wak e parti akinanan. Ora el a duna su mes, akinan e sekreto ta, kompleto na Señor, sin reserva. Señor, bo boluntat Dios sea hasí. Doe maar. E ora el a hasi esei, el a hasi orashon ku e wardador di Israel lo ta kuné den Egipto. Esei tabata su promé fase den Egipto. Dus su éksito, kaminda tur kos tabata obra pa bon, ta e momento ku José a bisa, Señor, ata mi aki. Mi no ke tene na nada. Mi ta konfia ku Señor ta den henter e asuntu aki. Anto mi ta hasi bo boluntat, Señor. José mester hasi orashon hopi, foral e orashonnan silensioso, kor e tabata na Egipto. Pero e tambe tabata durf di papia di su Dios. I Dios tabata bendishon'ele. Den Génesis 50, e último parti di e buki di Génesis, e ta konfirmá esaki, Boso a plania maldat kontra mi? Ken ku ta kontra di nos? Boso a plania maldat kontra di mi, ma Dios a plani'é pa bon, pa laga tur kos sosodé manera a resultá awe, pa preservá bida di hopi hende. Esei ta momentu ku José a sali wòrdu saká for di prison i el a bira e bou di Farao e promé persona na Egipto, e gobernador. Predestiná pa salbashon. Den versíkulo 29 di Romano, e tempu ta bai, mi ta bai rápido den esaki, mi no ke salta esei. E ta bisa esnan ku Dios tabata konosé di antemano, Romano 8, 29, El a predestiná tambe pa bira konforme imágen di su Yu, pa e por ta e primogénito di hopi rumannan. Kmen, Dios a djis tene esaki den mente. E ta e Alfa i e Omega. Nos ta konsiente di esei. Prinsipio i fin. E konosé e prinsipio, e sa e fin tambe. E ta omnisiente. Anto kiko mi no ke pa bo bai kas, anto bisa, oké, e mensahe aki tabata leuk, e tabata bon, Pero mi ta sigui ku mi mesun un bida i mi ta sigui tene na lokual ku mi tin. Mi kier ègt pa bo bai kas si tin algu den bo bida bo tin ku laga los, kisas bo tin ku duna, bo tin òf un hábito bo tin ku laga los, bisa Dios ata mi aki. Kisas mi no por ariba mi propio forsa, pero Señor obra den mi pa hasiele. Tempu ta serio, rumannan, tempu ta serka. Dios ta bai tin su, lokual nos ta yama un remanente, su pueblo na fin di tempu pa keda fiel. Si mi no tin e eksperensia ku Dios awor aki, mi no sa kuantu tempu bo tin pa haña e eksperensia ku Dios. Ta importante. Bo ta wak e finish line? Dios a determiná nos p'esaki. Men si ami ta kore den e kareda ei, den e grupo, mi kondishon no ta masha bon, anto mi no ta gaña bos, mi kondishon no ta masha bon. Dios ta mustra mi kada bes, Annette, hasi mas ehersisio. Pero si mi ta bezig den e e grupo, e team aki, anto nos ta kore, anto mira ku e team ta bai laga mi pasobra nan ta fit, nan ta den bon kondishon. Mi ta sigui kore tog. I mi no ta preokupá pasobra mi sa ku Dios kier pa mi yega na e finish. Mi ta yega hoe dan ook, pasobra esei ta su plan. Ke men tin kos ku, rumannan, nos tin ku laga los. Nos no mester preokupá pa nan. No, no preokupá muchu ku mi sa kosnan ku tin ku pasa, pero si bo ta bezig hopi kuné, nan por spantá bo. Nan por duna bo miedu, nan por lòk bo. Focus riba e Alfa i Omega, esun ku ta na finish di e lijn. Anto den e promé vishon Elena White a wak Hesus te na fin di e kaminda smal, anto e ta tin un lus, anto ta tin momento ta tin skuridat, pero ora e ta net e momento ku mi no ta por mas, mi ta kore pero mi Mi, mi kondishon a laga mi na kaya. Mi kondishon spiritual tabata flet, flet abou. E ta pone e lus asina aki. Anto henter e, e, e hendenan ku tabata wak riba e Hesus ku e lus, nan tabata grita, Haleluya! Pasobra nan a haña forsa pa sigui riba kaminda. Focus riba dje, no riba sirkunstansia. Mi ta bai na e último slide, pasobra mi a mira un lus ta bria, anto mi kier duna djis boso testimonio den un notendop, pasobra mi no tin hopi tempu. Henter e pida, si bo ta na kas, meditá den Romano ocho, 28 pa 31. Meditá den dje. Ora bo meditá, meditá ta nifiká, Dios, mi ta les'é, mi ta lesa op en neer, mi ta kuminsá dilanti, bai patras, bai kisas diferente vershon di Beibel. Señor, kiko bo kier bisa mi ku e tekst aki? Tuma un momento silensioso. Laga Spiritu Santu papia ku bo personalmente. Mi punto di retorno, i mi tin sigur bo tambe tin punto di retorno, pero mi ta djis duna e chikitu ku a realmente kambia mi bida. Si esei no sosodé, lo mi no tabata akinan awe. Tabata ora mi ta tin diesshete aña, anto toevallig ta net e edat ku nan a kue José anto bende komo esklabo pa bai Egipto. Mi edat tambe tabata diesshete, ku mi tata a muri onverwacht. Anto mi tabata siniki ku mi tata. Mi tabata hasi eksamen na VWO, anto ora mi a kaba ku mi eksamen, mi a sali fo'i kas. Mi a bai studia, anto mi no ta bai duna hopi detayes, pero dor di e studio mi mester a kore stage na final, anto e stage ku mi a regla na un stad ku yama Paris, No ta coincidencia. E stage no a bai door, pasobra e hotel a wordo bendi pa otro hotel, nan ta tin hotelketens, nan ta bende. Anto e señor a bisa e no tabata sa di nada, mi ta tin cu busca un otro lugar y mi no ta tin tempo. Y un conoci di mi mama cu si a yega di bin Corsou, el a bisa dicon bo no ta bai Corsou? E tabata biba aki. Mi sa un leuke hotel pa bo. El e cos a wordo regla den Mesun lihé ku nan bende José bai Egipto. Ma ma bai Avila Hotel. Anto e serka akinan tambe pa kolmo. I esaki no tabata mi plan, rumannan. Mi di, kiko mi ta bai hasi na Kòrsou? Un isla asina chikitu, no tin nada di hasi, mi no tin famia aki, kiko mi tin ku hasi aki na Kòrsou? Pero stage bai bon, mi a kaba mi skol, Pasa un kuenta largu kortiko, mi ora mi a kaba skol, mi tabata traha na Amsterdam, anto e hotel a yama mi pa mi bin traha pa tres aña. Mi seg, hey, great, ma mi stage a pasa bon, mi ta bin pa tres aña. Anto e promé aña ku mi a bai traha bek na Avila, mi a topa mi futuro kasá, Michael Paris. Trahando na Avila. Dus einan nos konosé otro i e tabata buska Dios di tur manera. Nos tabata bai diferente iglesia buskando, buskando. Komo mucha e tabata bai akinan kon na Sabbatskol, pero e tabata buska sinseramente unda mi mester ta. I mi a join e den e buskeda. I mi a konosé Kristu Hesus aki na Kòrsou. Bo ta mira ku un punto di retorno si lokual a sosodé ku mi tata ku tabata duru, el a tuma mi años pa komprondé, años pa aseptá, pero el a hiba na algu ku awor ki mi ta gradisí Dios p'e. Bo punto di retorno, mi mensahe pa bo, no ta amarga pa bo punto di retorno. Gradisí Dios p'e. Apesar kisas e ta sinti ki dolor, Gradisí Dios te. I e sekreto pa kresementu, e sekreto pa Dios por forma bo karakter pa eternidat, ta pa entregá bo mes kompletamente den Su man. Pasobra si Dios ta pa nos, ken por ta kontra di nos? I nos sa ku Dios ta hasi tur e kosnan akí obra pa bon pa esnan ku ta stim'é i ta yamá segun su propósito. Ku Dios bendishoná nos. Bonito testimonio, ta verdad ruman eh? Ku Dios sigui bendishoná manan rikamente anto ku nos tur bringa pa yega shelu huntu. Nos bin kanta nos kantika final kual ta den tres tres shete. Kantika numero tres tres shete. Ku esaki den mente damos lanta para pa nos por kanta. Laga nos resa. O Señor, nos ta halsa, nos ta glorifiká Bo santu nòmber, o Dios, pasobra Abo so meresé tur nos honor, tur nos gloria. Abo ta esun, esun ku ta biba den tur eternidat, Señor. Danki pa Bo Palabra. Danki, Señor, pa Bo Santu Espíritu, ku ta konselá, konsolá i ku ta guia nos, Señor, den tur Bo bèrdat. I permití, Tata, si tin algun entre di nos ku ta pasando aktualmente den su punto di retorno, den e punto krusial di su bida, Señor, permití, Tata, ku Abo su guia t'ei. Nos sa ku bo guia t'ei, pero e ta apto pa bo guia, Señor. E por duna su mes kompletamente den bo man pa abro abo obra na fabor di dje. O Señor, bendishoná nos riba e dia di Sabat aki ku bo presensia, ku nos tin bunita eksperensia ku bo, ku nos por kompartí ku otro tambe pan di bida. Keda ku nos, nos ta pidi bo i nos ta gradisí bo, Señor, Den nomber precioso di Cristo Jesus. Amen.